Hare Krishna, we are learning beautiful text Bhaja Govindam by Adi Shankaracharya. We have completed 3 verses. Today we will start from the 4th verse. All of you repeat after me. Lalini Dala Nalini Dala Gata Gata Jala Jala Ati Taralam Ati Taralam Tadvat Tadvat Jivitam Jivitam Atishaya Atishaya Chapalam Chapalam Vidhi Vidhi Vyadhi Vyadhi Abhimana Abhimana Grastam Grastam Lokam Lokam Shokahatam Shokahatam Cha Samastam Cha Samastam. Let us see the translation. As water drops on a lotus leaf are unsteady and trembling, in the same way, life in this world is exceedingly unsteady and restless. Know that the whole world is full of miseries, afflicted by unhappiness and grief. We will learn this in the tune. Nalini dalagata jalamati taralam. Nalini dalagata jalamati taralam. Nalini dalagata jalamati taralam. Nalini dalagata jalamati taralam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Vidhi vyadhyabhimana grastam. Vidhi vyadhyabhimana grastam. Vidhi vyadhyabhimana grastam. Vidhi vyadhyabhimana grastam. Lokam shokam shokahatam cha samastam. Lokam shokahatam cha samastam. Lokam shokahatam cha samastam. Lokam shokahatam cha samastam. Do part together. Nalini dalagata jalamati taralam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Nalini dalagata jalamati taralam. Jivitam atishaya chapalam. Dalagata jalamati taralam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Nalini dalagata jalamati taralam. Tadvad jivitam atishaya chapalam. Vidhi vyadhyabhimana grastam. Lokam shokahatam cha samastam. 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 Bhaja Govindam Bhaja Govindam Govindam Bhaja Moodhamate. Bhaja Govindam Bhaja Govindam Govindam Bhaja Moodhamate. Verse number 5. Yavad Yavad Vitta Vitta Uparjana Uparjana सक्तः सक्तः तावन्निज तावन्निज परिवारो परिवारो रक्तः रक्तः पश्चात् पश्चात् जीवति जीवति जर्जर जर्जर देहे देहे वार्तां वार्तां कोऽपि कोऽपि न पृच्छति न पृच्छति गेहे। गेहे। So long as a man is fit and able to support his family by earning wealth, all those family members around him show affection. But no one at home cares for him, even have a word with him when his body becomes invalid and totters due to old age. हर एक श्लोका बहुत कठोर सत्य को बताते जा रहा है। यावद्वित्तोपार्जनशक्तः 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 तावन्निजपरिवारो रक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः पश्चात् जीवति जर्जर देहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे। दो पार्ट। यावद्वित्तोपार्जनशक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः यावद्वित्तोपार्जनशक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः पश्चात् जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे पश्चात् जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे यावद्वित्तोपार्जनशक्तः तावान्निजपरिवारो रक्तः यावद्जीवति जर्जर तावन्निजपरिवारो यावद्वित्तोपार्जनशक्तः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा। मेरे को भी दम लगता है बीच में, इसके लिए थोड़ा रुक गया है। Full shlong, third shloka is in the higher pitch, so I had to regain my breath to increase the pitch. Okay, one more time, all of you say full shloka now. यावद्वित्तो हाँ, ललिता माता जी बोले शुरू बोलो, अभी मैं बोला फुल श्लोक। यावत् परिवारो रक्तः जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति। वार्तां धात्रीविति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे। Wonderful. Archita Pancholi. Now whole shloka one more time. Yavat तावन्निज परिवारो रक्ता पश्चाज्जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे। परिजनसक्तः परिवारो रक्तः जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे। I am taking one more time since some of you did not say properly or completely the first time. Yavad vittoparjana saktah tavan nija parivaro raktah paschat jivati jarjara dehe vartam kopi na pruchhati gehe. Hare Krishna. Next verse, verse number 6. Yavat pano nivasati dehe tavat pruchhati kushalam gehe gatavati vayau dehapaye bharya bibhyati tasmin kaye. Translation: when one is alive, his family members inquire kindly about his welfare. But when the life air stops and the soul departs from the body, even his wife runs away in the fear of the corpse. It is also applicable for husband. Okay. Bahut kathor satya. We learned the shloka in that shloka batao. Yes. Yavat pavano nivasati dehe. Yavat pavano nivasati dehe. Tavat pruchhati kushalam gehe. Tavat pruchhati kushalam gehe. Gatavati vayau dehapaye. Gatavati vayo dehapaye. Bharya bibhyati tasmin kaye. Bharya bibhyati tasmin kaye. Yavat pavano nivasati dehe tavat pruchhati kushalam gehe. Yavat pavano nivasati dehe tavat pruchhati kushalam gehe. Gatavati vayau dehapaye bharya bibhyati tasmin kaye. Gatavati vayau dehapaye bharya bibhyati tasmin kaye. Yavat pavano nivasati dehe tavat pruchhati kushalam gehe. Gatavati vayau dehapaye bharya bibhyati tasmin kaye. यावत् यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं देहे गतवति वायो देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. Let us learn in the tune. Yavat pavano nivasati dehe. यावत् पवनो निवसति देहे. Yavat pavano nivasati gehe. यावत् पवनो निवसति देहे. Tavat पृच्छति कुशलं गेहे. तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. गतवति वायौ देहापाये. गतवति वायौ देहापाये. गतवति वायौ देहापाये. गतवति वायौ देहापाये. भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. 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 गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. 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 पूरा श्लोक. यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे. गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये. 4, 5, 6 रिवीजन होगा एक बार मेरे से, सब लोग सुनना. नलिनी दलगत जलमति तरलं तद्वज्जीवितमतिशय चपलं विद्धि व्याध्यभिमानग्रस्तं लोकं शोकहतं च समस्तं. भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते. यावद्वित्तोपार्जनसक्तः तावन्निजपरिवारो रक्तः पश्चाज्जीवति जर्जर देहे वार्तां कोऽपि न पृच्छति गेहे। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं मूढमते। यावत् पवनो निवसति देहे तावत् पृच्छति कुशलं गेहे। गतवति वायौ देहापाये भार्या बिभ्यति तस्मिन् काये। भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। All of you repeat after me. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. Hare Krishna. Beautiful shloka.